Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Merabañız. Şimdi Rustem bey Umerovnı beraberlikte diñledik de, onıñ aytqanına köre, üç leyha bar eken. İşte, bizlerge tarif etiñiz, nasıl bu üç leyha, olardan angi biri sizce seçile bile, ne vaqıt seçilecek ve ne vaqıt taqdim etilecek? Bilgeniñiz kibi, bu tek cami projesi degil, bu qırımtatar kültür, maneviy ve tahsil merkezi. Onıñ içün biz onı tüşüngende, böyle canlı bir merkez olsun, er kesin anda sosyal ve kültür ömürlerini yaşasın dep, öyle bir merkez olaraq tüşündik. Dolayısıyla, üç kontsept denilgen, bu bizim geleneksel bilgenimiz Osmanlı mimarisinde yapılğan bir proje. Ve daa çoq böyle innovativ bir proje olaraq ekinci ve üçünci versiyalar böyle kontsept olaraq çalışıla onlar üzerinde. Ya şimdi böyle ayrı bir leyha endi azırmı bu içerikleri ile bağlı caminen ve ne vaqıt taqdim etilmesini beklemek mümkün? Evet, levhalar azırlanalar. Bu aşamada henüz hazır degiller, amma bir, eki ayda bitecek inşallah. Bunıñ projelerniñ içinde, aytqanım kibi, anda bir merkez olaraq, bir kompleks olaraq em mektep olacaq, 200 ögrenci içün düşünilgen, em de sosyal ve kültür merkezi olacaq, qırımtatar etnografik merkezi olacaq, ticariy ofis merkezleri ve, elbette, Cuma cami merkezde, kompleksiniñ içinde. Leyha boyunca camige ne qadar insan sığa bile? Levha olaraq bizim tüşüngenimiz 5000 kişilik bir proje azırlana. 5000 proje kişilik proje içün em parking olması kerek, çünki bilgeniñiz kibi, Yeni DBNlere köre, belediyeniñ de bir sıñırlamaları bar. Em de o beş kelecek olğan 5000 kişiniñ anda sadece camige degil, aytqanım kibi, anda tüm böyle canlı bir sosyal hayatını yaşamaq içün bir kompleks yapılacaq. Menim bilgenime köre, endi topraq meselesi çözüldi, çünki bu 6 yıl devam ete bu mesele ve bu da çözülmesi o qadar müddet vaqıt aldı. Goloseyev rayonında, men yañlışmasam, topraq tapıldı, doğrumı, Kiyevniñ Goloseyev rayonında? Evet, doğru. Arsa hibe olaraq, bahşış olaraq bizim fonumızğa berildi. Biz de o arsanıñ işte kontsept çalışmalarını şimdi alıp baramız. Ve Demiyevskiy rınok tarafında olacaq, Goloseyevskiy bölgesinde, amma elbet tüm bunı, bu detaylar biz proje bitken soñ artıq mediağa, meydanğa izinleri almaq içün prosedur keregi, mevzuat keregi cemaat teşkilâtlerinen bizim liderlik, Milliy Meclis. Ve maliy mesele de mevcut, menim bilgenime köre, bu Türkiye tarafından maliy mesele çözülmeli. Şimdi Türkiyenen muzakereler alıp barasıñızmı bu mesele boyunca ve ne aşamada? Evet, bu projeniñ ana donorı olaraq TİKA agentsiyası. Biz olarnen pek yaqın temastamız, aftalıq körüşmeler devam etile. Tüm detayları biz TİKAnen beraber fon olaraq ve bu proje bünyesinde qurulğan proyekt taqımınen biz beraber laf etemiz, körüşemiz. Tahminen qurulış ne vaqıt başlay bile sizce? Bizim beklegenimiz bir sene içinde biz inşaat işlerine başlamağa azır olacamız. Niçün öyle? Çünki ilk evelâ Ukrainanıñ mevzuatı birazcıq bu konuda pek sıqı. Eskiznıy proyekt bitken soñ, ondan soñ uyğulama, yani raboçiy proyekt degenimiz, o aşama başlanacaq, izinler alınacaq ve bizim prognoz yapqanımız bir sene içinde inşaata başlaycamız. Ve Ve soñ olaraq da şunı soramağa ister edim, siz bilesiz, işğal etilgen Qırımda işğalciler de böyle cami qura, qurmağa başladılar, atta qurulışı endi bitmek üzre, ve olar da işte Türkiyede insanlarnı celp etmege tırışalar, atta bir bir vaqıt evel siz bilesiz, Putin Erdogannı bile davet etken edi açılışqa ve ilâhre. Yani işğalciler bu faaliyetni anda yürsete. Bugün Kiyevde bu kibi caminiñ qurulışınıñ müimligi siziñ tüşünceñizge köre neden ibaret? İlk evelâ bizim halqımız içün, çünki biz Ukrainanıñ musulman olğan tamır halqımız. Ondan soñ Ukrainada yaşağan tüm musulmanlar içün, ondan soñ dünyadaki musulmanlar içün pek müim bir proje. Aslında bizim qırımtatar kültürüni dünyağa tanıtqan, temsil eden bir proje olacaq. Unikal ve eşi, benzeri olmağan bir proje. Onıñ içün biz bu, bu kibi büyük vizionerlı bir proje içün eñ yüksek seviyede tüm mevzuatlarımızı alıp baramız ve inşallah eñ yaqın zamanda biz o cami ilk temel taşını Cumhurbaşqanlarınıñ eñ yüksek seviyesinde alıp barmaya azırlanamız. Amin. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün. Sinaver bey Seythalil, Qırımnıñ Milliy Eyalıq Fondunıñ reisi canlı bağda bizle edi. Teşekkürler.